Nā, e te iwi kei taku taha i tēnei wā, te tohunga o ngā tohunga ki tēnei mea te kapa haka. Ko wai atu i a Ahorangi Tīmoti Kāretu hei whakatakoto mai i ana whakaaro e pā ana ki ngā kapa o ngā rā e rua nei, pēhea te kounga o te mahi i mahia e rātou i roto i ngā rā e rua nei? Ko ngā kapa e whakaaro ake ana au i tino eke te kounga ki a au nei. Ko te mea nui, Kāre i te whāia, tino whāia i roto i tēnei matatini, te āhuatanga o te whakaari. Ana, ki a au nei, ko tērā me whakakore, me haka ngā kapa. Nā, i roto i tēnei, i ēnei rā e rua nei, ko ngā kapa o Te Arawa kei te eke. Tēnā koe. Ehara i te mea, nā te mea kei konei koe, engari he tika tērā kōrero. Nā, i roto i ngā tau kua mahue ake nei, kua āhua tātā koe i te rōpū Ngā Uri o Te Whanua, engari i pai rātou i te ata nei, nē? Kua, kua, Kua eke rātou ki taumata kē atu anō rā? Āe, tino tika te rite nei rangi nei, tino eke rātou ki tētahi taumata kē atu. Ahakoa te ngaro o Kahurangi waenganui i a rātou, i whenea au, tērā pea ka raru engari, i eke. Ā, ko te mea kei te pai rawa atu ki a au ko te hokinga mai o Ngāti Rangiwewehi. Me te kore i rongo i te reo o te wahine rā, e ngaro nei, tōna reo ātaahua kāre i roto, engari, Te ātaahua kē mai o te kapa inanaina, ka Mēnā rā he kupu tātā wāu e pā ana ki te mahi kua kite nei koe i ngā rā e rua nei, he aha aua kupu tātā? Ko te kupu tātā nui, me mutu te whakaari. Tēnā, tū mai, haka mai, mā ō kupu koe e kawe, mā tō tinana koe e whakaatu, e pēhea ana ō whakaaro, he aha te tikanga o ō kupu. Hoki anō tātou ki tērā āhua. Nā, e kōrero ana koe mō te kupu, mō te reo, Kei te pēhea te āhua. kounga o te reo? Kei te whakamīharo au i te, i te pai o te nuinga o ngā kapa me ō rātou nā reo, me ā rātou nā kupu. Ā, tērā pea, kua whakarongo mai ngā kapa me, me tino pai tērā wāhi. Kei te eke te nuinga o ngā kapa ki te, ki tōna taumata kē noa atu i tēnā o ngā whakataetae. Nō reira, i tēnei wā, ko wai ngā kapa ki ō whakaaro ka eke ki te taumata ka whawhai mō te, mō te taumata papatū, te taumata Ko ēnei rā whakaihuwaka? e rua nei ka taea au te kōrero ki tōku whakaaro. Ko Rangiwewehi, ko Ōpōtiki Mai Tawhiti, ko Pikihuia, ko. Te Piki Kōtuku? Te Piki Kōtuku, me Te Waka Huia. Hanga mātārae nei a Te Piki Kōtuku, ākene pea nā te mea kei roto a Tuki rāua ko Renata i tērā rōpū, engari. Ki a au nei, tēnā, kia rongo mai koe, ko te wahine o te. Ko te whakataetae nei ko Rēnata. Rēnata, he aha? Ā, ko te tau, ko te tau, ko te ātaahua, ko te mau i tana rākau, te taha o tana tāne. Tino ātaahua, ātaahua nei. Ka pai Tīmoti e mihi nui atu ana ki a E mihi ana koe ki a i ēnā koe. whakaaro rangatira ōu. Ka anga tukuna koe kia hoki atu ki te Tēnā koe. mātakitaki ināianei, ā, I a ko Whangārā. Manutaki kei te haere ake, ko ngā tūmanako kei te haere ake te pō nei, ā, me Whangarā Mai Tawhiti kei runga i te atamira ināianei. Engari mihi nui atu ana ki a koe. Tēnā Tēnā rā koe. koe. Kia Tēnā ora rā. tātou.